Ngithanda ukulibingelela zihlobo zenkosi ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngifisa ukuthi ngilethe isihloko esizakhuluma simi phezu kwaso namhlanje. Ngikhangele isihloko esithi indawo yokuphephela ngesikhathi sesiphepho. A shelter from the storm. Indawo yokuphephela phakathi kwesiphepho. Ngifisa ukukhuluma lathi sonke esilaleleyo ukuthi istorm, isiphepho yinto engalindelwayo. Yinto engalindelwayo efikayo. Isikhathi esiningi ifika abantu bengaqaphelanga. Ngenxa yalokho ukuthi ifika abantu bengaqaphelanga, kuhle ke ukuthi nxa umuntu ephila sonke isikhathi esazi ukuthi kungaba lesiphepho, ukuthi kulokwenzeka, it is possible, kulokwenzeka ukuthi kube lesiphepho, kumele umuntu onjalo ahlale elungiselele isiphepho. Ukwenza njani lokhu? Nxa kuyindawo okwazakala khona ukuthi kuhlalahlala kube lesiphepho, uyalungisa indawo yakhe yokuhlala eyisivikelo engaba ngumthunzi nxa kufika isiphepho. Ngifisa ukuthi ngitsho futhi ukuthi umuntu okwaziyo ukuthi kungahlalahlala kube lesiphepho uhlala eqaphele ukuthi abone kumbe kulothuli oluzayo abe sebalekela endaweni yokuphephela nxa isiphepho sifika. Indaba engikhuluma ngayo yindaba yesiphepho empilweni. Zinengi iziphepho zempilo, storms of life. Iziphepho zempilo zinengi kakhulu, ukuzibalisa yikwenza. Phakathi kwezinto ezibalulekileyo empilweni yimikhuhlane, phakathi kwento ezibalulekileyo empilweni yikufa, phakathi kwento ezibalulekileyo empilweni yizigigaba nje zempilo eziningi ezithuthumelisa umzimba, zihlasimulise kungasaphileki, kusweleke ukuthula ekhaya, kusweleke ukuhlaliseka. Ngifisa ukutsho ukuthi iBhayibhili liyakhuluma ngeziphepho ezimbalwa, likhuluma ngale indlela. Ungafula iSambulo isahluko ngu-6, Sambulo isahluko ngu-6, uzafunda ukuthi kulesikhathi okuzaba lesiphepho khona engifisa ukuthi wonke umuntu ongizwayo asilungiselele, asilindele leso siphepho. Lesi siphepho esikhulunywa nguSambulo isahluko ngu-6 singaba ngesinye seziphepho esingaqothula impilo, siyitshiye impilo ingasazazi ukuthi kunjani. Ngifisa ukuvula ke iBhayibhili lami kuSambulo njengokutsho kwami usahluko ngu-6. Isahluko ngu-6 kaSambulo sikhuluma ngokuza kwesibili kukaJesu. Nxa uqala ukuyifunda indaba le ikhulunywa ngokuvulwa kophawu, uphawu eBhayibhilini. Isambulo kulempawu ezibalulekileyo ziqalisa kuSambulo isahluko ngu-5. Kulempawu ezibalulekileyo ezikhulunywayo, bese kusiba lama-trumpet abalulekileyo akhulunywayo. Lapha nxa ngifunda lapha kuvulwa lolu phawu esiluthola kuSambulo isahluko ngu-6, kubonakala kuzwakala inkulumo engifuna ukuthi ngiyibalise. Abantu behlaba umkhosi besehluleka ukuthi bazi ukuthi pho bangenzani, bafisa ukufihlakala endaweni ethize, babaleke bayecatsha endaweni ethize. Ngifuna ukuqala ukufunda kuvesi ngu-14. Ngizayifunda ngesikhiwa, ngiyifunde ngesiNdebele. And the heavens departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places, and the kings of the earth and the great men and the rich men and the chief captains and the mighty men and every bondman and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and the rocks, "Fall on us and hide us from the face of that who sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. For the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand?" Ngifuna ukuthi ngiyifunde kuhle. ngesiNdebele ivesi le bese siyibamba khonapho ngoba kuqakathekile. Ngiqalisele kuvesi 14, ngizafunda ngesiNdebele lapha siyibambe njalo. Lo mkhathi wagoqeka njengomqulu wencwadi egoqwayo, lezintaba lezihlenge zonke zasuswa endaweni yazo. Amakhosi omhlaba lezikhulu lezinduna labanothileyo labalamandla labo bonke abayizigqili labakhululekileyo bacatsha ezimbalwini laphakathi kwamawa ezintaba, besithi ezintabeni lasemaweni, "Welani phezu kwethu, lisifihle emehlweni akhe ohlezi esihlalweni sobukhosi lasolakeni lweWundlu, ngoba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile. Ngubani olamandla okuma na?" Ngifisa ukuthi ngikhulume, zihlobo zami ezithandekayo, ngalesi siphepho engiqeda ukufunda ngaso. Ngifunde ngesiNgisi, ngafunda ngesiNdebele. Isambulo isahluko ngu-6, ngiqale kuvesi ngu-14 ngayafika ku-17. Kukhulunywa ngosuku lokuza kukaJesu kwesibili. Lolo suku lolo lokuza kukaJesu kwesibili luzakuba njengesiphepho, kakuzukuba lula. Abantu bazadideka, badinge indawo yokubalekela. Ngifuna ke ukuthi ngitsho ukuthi ngithe isihloko sethu sithi "A shelter from the storm", isivikelo kumbe indawo yokucatshela isiphepho esizayo. UJesu uyeza masinyane, uza ngokwesibili, uza emhlabeni awudalayo, uza emhlabeni owahlamukayo, uza ebantwini abadalayo, uza ebantwini abahlamukayo, okumele ukuthi nxa esiza kubo uza ephethe amabala amabili: uza esahlulela esindisa abamkhethayo, uza esahlulela elahla abangamkhethanga. Ngifisa ukuthi ngitsho ukuthi isambulo isahluko ngu-6 engifunde khona siveza iqula labantu abazaficakala emhlabeni bengamkhethanga uJesu, bengamamukelanga, behlezi emhlabeni wakhe bengamamukelanga, bengabuyisananga laye. Ngifuna ukukhuluma ngendaba ebalulekileyo leyo. UJesu nxa esiza okwesibili uzolanda labo abamkhethileyo asebemkholwa. Uthumo lwakhe esuka emhlabeni olwakuqala lutholakala kuMatewu lakuMakho. UMakho isahluko ngu-16 uthi, "Hambani emhlabeni wonke, lichumayele kukho konke okudatshuliweyo. Okholwayo abhabhathizwe uza kusindiswa, ongakholwayo uza kulahlwa." Ngifisa ukuthi ivesi le ngiyibale nje masinyazanyana. UMakho ngu-16, ngifisa ukuthi ngiyibale kafitshane. Ikhuluma ngokuthi uJesu, uthumo olukaJesu, uthuma abafundi bakhe, ebathuma ukuthi uyeza ngokwesibili, akutshunyayelwe ivangeli kukho konke okudatshuliweyo. Ngifunda uvesi ngu-15, wathi kubo, "Hambani liye emhlabeni wonke, lichumayele ivangeli kukho konke okudatshuliweyo. Lo okholwayo abhabhathizwe uza kusiliswa, kodwa ongakholwayo uza kulahlwa." Wasekhuluma ngezibonakaliso zokuza kwakhe. Ngifisa, abazalwane abathandekayo, libambe lapha amabala engiwafundayo. UJesu uthumile abachumayeli. Ngiyachumayela namhla, ngithunyiwe ukuthi ngichumayele kuwo wonke umuntu ozwa ngendlebe zakhe kukho konke okudatshuliweyo, okudaliweyo. Nxa ukwazi ukuthi wadalwa, ngikhuluma lawe ngothumo lukaJesu. Uthi ngichumayele ngithi uJesu uyeza ngokwesibili. Engakezi uthe ngikutshele ukuthi kholwa kuye, ngoba uthile kuJohn wathina, "Inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani kuBaba, likholwe lakimi. Ekhaya likaBaba zikhona izindlu eziningi, ngiya ukuyalilungisela indawo, ukuze ngizabuya ngilithathe ukuze lapho engikhona lani libe khona." Uyakhuluma uJesu amabala anxusela abantu ukuthi bakholwe nguye, aze atsho ukuthi okholwa nguye kazukuyangeka, okholwa nguye kazukuyangeka. Abaningi abangakholwayo kuzabafica lokhu kuyangeka. Ngifuna ukuthi ngilande uJohane isahluko ngu-5, indinyana ngu-28 lo-29. Kukhulunywa ngokufa la. Lingamangali ngalokhu. Ngoba luyeza usuku bonke abalele emathuneni bazakulizwa ilizwi likaJesu esebuya ngokwesibili. Abenze okulungileyo bavukele ekuvukeni kokuphila, abangenzanga okulungileyo bavukele ekuvukeni kokulahlwa. Ngiyathemba, zihlobo zami ezithandeka, ukuthi selizwile la amabala engiwaletha kini. Ngiletha indaba ngiyichasisa, ngiletha indaba ngibisa imibono leminakano ephethwe liBhayibhili. Ake ngikubale in point form. Number 1, iBhayibhili liyaveza ukuthi uJesu uyeza ngokwesibili. Number 2, iBhayibhili liyaveza ukuthi esiza ngokwesibili ulanda umhlaba ozaficakala kulezigaba zabantu bephila ezigabeni ezimbili. Labo abamukele ilizwi lokunxusa kukaJesu ukuthi babuyisane loNkulunkulu, babe ngabantwana bakaNkulunkulu ngokusindiswa ngomusa ovela kuJesu, ovela esiphambanweni. Kube sekusithi isigaba esilandelayo ngabantu abesibili abangamukelanga umusa ophiweyo, abangamukelanga usindiso oluphiweyo. Ngiyafisa ukuthi thina sonke sibambisise lokho, ukuthi izigaba lezi ezimbili zizaba zikhona. Lakathesi zikhona. Kulabantu abaphilayo abangakamamukeli uJesu njengenkosi lomsindisi, kulabantu abaphilayo asebemamukele uJesu njengenkosi lomsindisi. Nxa uJesu ebuya ngokwesibili uzafica abantu abaphilayo besezigabeni ezimbili, abakholwa kuJesu labangakholwa kuJesu. Lapho azakwehlukanisa khona, abakholwayo basindiswe, abangakholwayo belahlwa. Sengibuyela kusambulo laphana engifunde khona. Isambulo sithi sona mhla esiza eqhamuka emkhathini uJesu, abantu abangakholwayo abangazange bamamukele njengenkosi lomsindisi bazadinga indawo yokucatshela ukuza kwakhe kwesibili, bengafisi ukuhlangana laye, bengafisi ukumbona, bengafisi ukuthi bakhangelane laye, bengalamandla. Ngoba ithi ekucineni kusambulo laphana ngu-6 ivesi engigcine ngayo, ithi yena ngubani, nguvesi ngu-18, ngubani ozakuma, ngubani ozakuba namandla okuma phambi kwalo ozayo? Ngifisa, zihlobo zami ezithandekayo, sibambisise amabala abalulekileyo engiwafundileyo lapha. Ithi ngubani ozakuma? Nxa ungilalele, ngilombuzo kuwe ukuthi mhla uJesu eqhamuka emkhathini esiza ngokwesibili, uzakwenelisa yini ukuma umelele uthi nansi inkosi ebesiyilindele? Ivesi ngu-17, uzakwenelisa yini ukuma ukuthi nansi inkosi ebengiyile, ncinci kandoyi, nansi inkosi ebengiyilindele? Ngoba nxa ungabuyisananga laye khathesi, kuzathi kufika lolo suku oluchasiswa ngusambulo isahluko ngu-6, awuzukuma, mhlobo wami othandekayo. Ngoba iBhayibhili engilifundayo lithi kuza kuthi amakhosi omhlaba, izikhulu zonke, lezinduna zonke, abanothileyo, abangabayanga, bonke abayizigqili, ayikhethi mhlobo womuntu, ayikhethi simo somuntu, ayikhethi simo somnotho, wonke umuntu, noma ngohlakaniphileyo noma ngoyisiwula, into ezakwehlukanisa abantu yikuthi uyakholwa yini kuJesu njengenkosi lomsindisi, wamamukela yini uJesu njengenkosi lomsindisi, uyamphilela yini uJesu njengenkosi lomsindisi, uyalalela yini iziqondiso zakhe, uyezwa yini imiyalo yakhe, uyiphethe njani? Ngifisa ukwazisa abantu bonke abangilaleleyo, sizakwahlulela ngemithetho, we will be judged. Umuntu owahlulelwayo wahlulelwa ngeziqondiso ezazakalayo lezibalulekileyo. Angizukungena kuleyo kathesi, ngifuna ukubuyela la. Uyeza uJesu, uzolanda umhlaba wakhe, uzohlenga abangcwele, ulanda wena. Ufisa ukuthi nxa efika afice wena ubhabhathiziwe, umamukele, usindisiwe, uhlezi uphila ngokwentando yakhe, uyisibusiso, ulendonsela enhle, ubusisekile, uhamba ngamanyathelo kaJesu, usunjengaye uJesu, usumfuzile, usuthethe isimo sakhe, inhliziyo yakho, uthanda kwakho, ukuzonda kwakho, ukuphila kwakho sekutshengisa ukuthi uloJesu empilweni. Ngiyakunxusa ke namuhla ukuthi amukela uJesu engakezi ngokwesibili, ngoba uyeza. Nxa esesiza uza kwehlukanisa phakathi kwabalungileyo labangalunganga. Angiphinde futhi ngibuyele kuRevelation. Isahluko lesi siveza ukuthi esiza uJesu, izigaba zonke zabantu zizadinga indawo yokucatsha. Kuthiwa nxa abantu bebalekela ezintabeni, bebalekela emaweni, bebalekela ezimbalwini, bazacela izintaba, nguvesi 16, besithi bona besithi ezintabeni lasemaweni, "Welani phezu kwethu," befisa ukufa, "lisifihle emehlweni akhe ohlezi esihlalweni sobukhosi lasolakeni lwewundlu, ngoba usuku olukhulu lolaka lwakhe solufikile." Ngithe mina siyeza isiphepho. Usuku lokuza kaJesu luzavutha njengomlilo, utsho kwaMalaki, luzavutha njengomlilo, luyabe luyisiphepho. Kwabalungileyo kuyabe kuyisiphepho esihle, kuyabe kuqedwa ububi bonke, kuqedwa ukufa. UJesu uyabe le-appointment lokufa, uzabe ezodila lokufa, ezodila lemikhuhlane, ezodila lokuguga, efuna ukuthatha abantu bakhe abase ezweni elingashazwayo, lapho kungakhalwa khona, lapho kungagugwa khona, lapho ilanga lenyanga kuyabe kungadingeki. Uyeza uJesu ezolanda abenze intando yakhe. Ngiyakunxusa, mhlobo wami othandekayo, ukuthi mhla esiza ngalolo suku, wena wobe usulungele ukuthi isiphepho leso uzamelana laso. Kule ndlela ongamelana lalesi siphepho ngifuna ukuthi ngiveze. Ingakafiki lapho, ngifuna ukukhuluma ngokuthi kathi kuyini vele okuyinkinga phakathi kwethu okumele sehlukane lakho ukuze sithole uJesu. Indaba engingayo, zihlobo zami ezithandekayo, uJesu uza ezoqeda yonke into elethwe yisono. Uzobhidliza isono, abhidlize lempande yesono, abe seqeda lezoni zonke, abe sethatha abalungileyo abasekhaya. Kuyini isono? Bengingafunda ivesi, kodwa ngifisa ukulichasisela nje ngamazwi alula. Isono yisenzo esiphikisana lentando kaNkuluNkulu. Isono yisenzo esiphikisana lelizwi likaNkuluNkulu. Isono yikuphambuka emthethweni lakuzimiso zikaNkuluNkulu. Nxa umuntu esenza isono, weyisa uNkulunkulu, ubunguye bakhe. He is despising God, his person. Weyisa uNkulunkulu, ubunguye bakhe, eyise umthetho kaNkulunkulu, alimaze abanye. Lingananzela uJesu enika umthetho, wathi esenika wayifinqa yaba mbili, wathi wothanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngamandla akho wonke, langakho langomphefumulo wakho wonke. Esibili onjengawo, wathi wothanda umakhelwane njengoba unjani uzithanda. Umuntu owephula umthetho udiliza isimilo sikaNkulunkulu, udiliza uNkulunkulu, isimo sakhe lobuntu bakhe, udiliza abanye lezimilo zabo, alimaze injazi, uyalimaza abanye, alimaze uNkulunkulu, alimaze umhlaba. Umuntu owenza isono ungena endaweni engasiyo yakhe. He is an intruder, uyi-trespasser, uhamba angalamvumo ukuthi ahambe khona, aqume lapho angamela khona, abe sendaweni lapho ongamelanga abe khona. Umuntu owenza isono usenza ngelizwi, asenze ngezenzo, asenze ngezifiso eziphikisana lomthetho kaNkulunkulu omi kuze kunaphakade. Umuntu wenza isono, nxa ngifunda ivesi nguJohane wokuqala ngu-3, ivesi ngu-4, wephula, sin is the transgression of the law of God. Owenza isono wephula umthetho kaNkulunkulu. Nxa esenza isono, kulento ezenzakalayo. Umuntu lo uyaphelelwa luthando lokuthanda uNkulunkulu, aphelelwe luthando lokuthanda abantu. Nxa eseyenze njalo, umuntu lo ulahlekelwa yikumthanda uNkulunkulu, alahlekelwe yikumethemba uNkulunkulu, alahlekelwe yikumhlonipha uNkulunkulu, abe sesiba lihlongandlebe, abe disloyal, angaqaphelisi ukuthi uNkulunkulu ngubani, abe seziphakamisa yena ukudlula uNkulunkulu, enze lokhwana okuthiwa yikuzithanda, okuthiwa yi-self love. Pho mfundisi, uthi senze njani? Umuntu ophendukayo uphenduka echiya lezi zinto, esamukela uJesu njengenkosi lomsindisi, afune ukuba njengoJesu, afuze uJesu, athande, athande abanye, athande uNkulunkulu, athande umthetho kaNkulunkulu, agcine, ahloniphe, athande uNkulunkulu. Manje mfundisi, uthini? Ngifisa ukukhuluma lani ngendaba yokubuyisana. UJesu weza lapha ukuzosibuyisa, esibuyisa into okuthiwa i-reconciliation. Jesus came here to make sure we are reconciled to God. Nxa sesibuyisene lo Nkulunkulu, siyabe sesihambe sabalekela endaweni yokucatshela isono, endaweni yokucatshela usuku olubi, endaweni yokuphepha nxa isiphepho sesibuya. Ngifuna ukuthi ngifunde kafitshazanyana. Lapha ngivule abaseKorinte besibili isahluko ngo-5. Ungaqalisela kuvesi ngu-11 usehla, uzathola ukuthi kukhulunywa ngokubuyisana. Kodwa ngifuna ukuthi ngifunde, ngizaqalisela ukufunda sengiphansinyana kancane. Lapha okufundwayo yikuthi uvesi 17, umuntu uba umuntu ekuKristu uba yisidalwa esitsha. Verse 17 ngiyifunde ngesiNdebele. Uba umuntu ekuKristu usedalwa kutsha, okudala sekwedlule, khangela sekuvele okutsha. Konke lokhu kuvela kuNkulunkulu owabuyisana lathi ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Okuyikuthi uNkulunkulu wayekuKristu ebuyisana lomhlaba engabalaleli eziphambikweni zabo, lokuthi wanika thina ilizwi lokubuyisana. Ngifuna ukuthi ngime lapha, abe sesithi ngakho-ke selizithunywa zikaNkulunkulu, sithunywe ukukhuluma ngendaba yokubuyisana, i-reconciliation. So uJesu esiza okokuqala weza ukuzofela bonke abantu, wazokwenza umhlatshelo ekhumisa umlotha omuntu loNkulunkulu wakhe, ngoba umuntu ngemva kwesono engadini yase-Edeni, umuntu loNkulunkulu baba lobutha. UJesu wabuya ngokokuqala ukuzobuyisana labantu ukuthi baphiwe inkonzo yokuthethelelwa lenkonzo yokubuyisana. Nxa ngikhuluma nje khathesi, nxa umuntu kade bengasahlangani buso ngobuso, bengasabonani, bengasakhulumisani, bengasavakatshelani, bese kubuya umuntu azobahlalisa phansi, ababuyise, babuyisane, bakhulumisane, lowo muntu wenza into enkulu kakhulu. Wasenzela uJesu, wasibuyisa kuNkulunkulu ukuthi sibe lobudlelwano obutsha, isono sikhutshwe, sisuswe. Uthi nxa umuntu esekuKristu Jesu udalwa kutsha, adalwe ngempilo engasela sono, adalwe esebuyisane loNkulunkulu, akusela butha. Nxa uJesu esesiza ngokwesibili akusela siphepho, akusesabeki lutho, ngoba kuza owangekhaya, sebebuyisene, bayahlangabezana bangane. Ngifisa ukukunxusa, hlobo sami esithandekayo, indawo yokucatshela isiphepho esizayo yikubalekela kuJesu, abe indawo yakho yokucatsha, abe ngumthunzi wakho, abe yikuthula kwakho, abe yikho konke empilweni. Nxa usukuJesu, lesono lomzwangedwa olimaza ingqondo, lomzwangedwa ocikiza umzimba uyaphela, ngoba nxa usukuJesu uyabusuzazi ukuthi usindisiwe, wamukelekile. Ngiyakunxusa, hlobo sami esithandekayo, namuhla ukuthi vuma ukubalekela kuJesu, abe ngumthunzi wakho, abe indawo yakho yokucatsha. Vuma. Ukuvuma ikwenzani? Yikuphenduka, uchiye isono, uchiye indlela ezindala, wamukele uJesu, ngoba ivesi ithe yona nguvesi ngu-17, umuntu osekuKristu udalwa kutsha, usebuyisene loNkulunkulu, okudala sekwedlule, sekuqale okutsha. Umuntu okuKristu Jesu usethole indawo yokucatsha. Nxa isiphepho sibuya, uJesu esiza ngokwesibili, abakholwayo kabasoze bathi emaweni, abasoze bathi ezintabeni, abasoze babaleke bayecatsha ezimbalweni, abasoze bathi welani phezu kwethu lisifihle emehlweni akhe. Abala mahloni loJesu, bamamukela besaphila, bakhuluma, bafakaza ngemlomo yabo, bafakaza ngendebe zabo, babuya bafakaza ngempilo zabo, bamphilela uJesu by their lives, baphila bamamukela uJesu. Kwatshengisa, sihlobo sami esithandekayo, ngiyakunxusa, mamukele uJesu njengenkosi lomsindisi, uthole indawo yakho yokuphepha, uthole indawo yakho yokucatshela isiphepho esizayo. Mhla uJesu ebuya kuzabe kuyisiphepho, uzakuma yini na? Nxa uJesu ebuya uzakuma kanjani? Ngifisa ukuma ngimsulwa, ngime ngamukelekile, ngime ngihlanjululiwe, ngigqokiswe ingubo ezimhlophe. Angamukele uJesu athi, nceku ethembekileyo kokuncane, ngena ekujabuleni lasezintweni ezinkulu ezilungiselwe ngubaba. Isithembiso sikaNkulunkulu siqinisile, wozani lonke elikhatheleyo, uza kuliphumuza, aliphe le ndawo yokucatsha. UNkulunkulu alibusise lonke.